Bonjour mes amours, bonjour mes ennemis, bonjour tout le monde. D'accord à la roue. Ya, irkanrazagna baka za io niany. Kofa irkanrazagna, tietsy maintsy mitsangana, grâce am'za irkanrazagna nodina laky navantragno nagnano pipetely ogno, nagnano tsinitsiny ty nefa raha ty tsy mety, tsy mety fo ekiny satria maro be raha ndesiny zaka to ihany. Bonjour Fred. Ça fait kofa irkanrazagna zegny anao zay tsy maintsy magnano amin'ny atiavany razagna anao. Oh anaro, doucement la télé mes amours. Ah, Madagascar. J'aime bien mon pays. Ça fa mivogna aminareo koa raha fa idirako. Za maro olo tsy tia za fa maro raha olo tsy tia za io tsipitsipihany raha mahazo rô tsy mitilimpatiny sasany ndraiky mba mahazoazo lumière. Pardon, hein, je m'excuse 1000 fois. Les Allemands que j'étais pas bien, nandoa elagna za Allemands nazo. Vao mazavany makamba zay nalokondrô olo taminay tato. Tsy tantiny vavoniko zay nasa nandoany toa fô za Allemands. Za mandrigny za magno. Bonjour avako. Partagenareo dia ataovanareo commentaire. Commentaire amin'ny ofinakaty na zay raha tianareo volagny fa kazy magnasafa ity vidéo nakaty mandeha amindreo mpagnano politiky izay fotoagna zo ty miady kasamera mifamono be mifamono fatriandreo gauche à droite ny sasany tsy voatery olo jiaby ny sasany maro tsy tia vidéo ko ty fa vidéo ko ty mivolagna ny raha tokony ambara. Tching la famille. Iza tanaro mandoky niaraka nafa nandoky. Mandoky. Fotony andafeto tsy kila olo misy ampiasa an-tragno. Safia anao nafa vahan dialinao boka tagny, anao avy an-tragno, koa zakanao tsy mianatra, anao obligé tsy maintsy magnano loko indrô. Za tanareo ampiasa ndrery zanako. Nagnanaovako signature contrat amin'ny irô agnabo, tompony raha jiaby agnabo. Aboko nareo koa ty poisson frais. Frais de la Réunion poisson frais. De atao firiry izy io. Andeha atao firiry tsolololo ary n'importe quoi. Tantara nofinaka za mikasiky Madagascar. Madagascar tsy maintsy mandroso. Madagascar tiatsika tsy tiatsika tsy maintsy mandroso. Fa problème Madagascar tonga atsika tsy fandrosoagna ty karaha raha fotoagna zo actuellement. Actuellement, fanambelako kabarony politique igny, za nangala fotony za fa nisabotegna à gauche à droite, ne magazay zay tsy nijiren'ny président, za tiany fo atanko olonany. Fa nidirako hely kabarony fitandatsagna maire ty. Nidirako hely fotony maro olo agnatiny association LRH Loaraniasy, agnisan'ny tandatsika maire. Agnisan'ny nangataka fagnampiagna aminaka za tsy nitirena vozona tanko présidentiny international ny LRH. Mety maro olo tsy comprendre raha volaniko zay, mety maro koa olo m'essayer me comprendre. Ka za tsara taitry satria plus importante pour moi ny pays anankiray misy président ou présidente mitonga. Rehefa milamigny ny président et le reste, ça va venir plus tard. Nisy teo ministre, agnajanao tonton Tia Christian. Nisy teo le premier ministre, iska antsokadiny, maratongany, hitatsika teo regny. Tsisy ny famono regny. Enareo mahatonga regny tsisy ny famono satria razagna n'izy président Rajoelina mihitsy
tsy maintsy magnapetaka zegny atao hoe ministre na premier ministre. Razagna ho aza zegny na itavantsika regny tsy mifamono. Vita fagnapitrahana izy regny, koa fa nitriky fagnanaovana député, maire nanomboka amin'ny député ny famono vahoaka malagasy. Ninona tonga ny famono? Tsotra raha ambariko anareo d'après nofo nazoko tamin'ny aligny. Malheureusement, nofo nakaio afa nisy zo taloha ta fa zo tsara nidireko fa lomaly aligny eky ny poussé zany agnano live. Doucement la télé mes amours. Écoutez-moi bien malagasy. Malagasy adjeko, imoako, firazagna ndraiky za. Itinareo problème o tsara rajoely. Izo tsara rajoely problème yo. C'est une mentalité. Imaginez, je suis d'origine de Diego. Un exemple. Je suis d'origine de Diego, normalement. Quand Diego tsisy fagnavakavagna, quand Diego mitonga ara pour ufnue razagna nani, pour ufnue Diego ninazy. Tokony olo Diego fony mitonga Diego. Un exemple avlanko zegny, tsisy olo antany hafa itonga Diego. Pourquoi depuis député anareo misy malo d'après fazahoako le nofinaka? Satria maro aminareo valivotaka. Anareo valivotaka igny amizegny, ankamarozana anareo sady tsy vitanareo amin'ny tanananareo, vrai tanananareo, sady tsy vitanareo koa amin'ny tany tianareo andesagna. C'est pas toutes les députés, hein, désolé, hein, je parle de mon nofi, ok? Donc du coup, c'est quoi le problème? C'est pas Rajoel, rien à voir avec le problème de Diego, problème Machinga, problème Touliara. Dans 6 provinces, il a rien à voir. Bonjour les endroits. Donc du coup, Ninranis, Farazana misomanaro rango yo, tianaro diab certaines personnes. Farazana, Ninrazana yo. Satria razana zay tsy tiany izy magnapetraka tongozonany tantara mandimby avy afara. Là, ça c'était pas un bon exemple. Parce que le malagasy, mbala miankiny 95% vahoaka malagasy na de aza fahitanao mandeha l'église, mandeha mascrine, mandeha je sais pas où, la plupart mbala magnano koezy raza ko mitavandranao raza ko du moment que notre bouche il parle de razagna. Les razagna mahery fo manditra ny mahery. Nofinakazy c'était bizarre, hein? Je vais essayer d'expliquer par le rêve. Hein? Donc du coup, naninma nitandatsika président problème. Nandra Valmani, azafida nareo hein? Lan président Bogos. Parce que si tu kan razagna, c'est pour ça zany volagna Faela. Tsy tianareo fo Rajoely fa si tu kan razagna io. Na mangala ravato, na mangala raino, na nino, maro koa n'olo mpangatra takatra, maro koa mangatra tsy takatra, mais il faut quand même anareo mimino raha volagnin'ny vavanareo. Razagna sasany nandeha nagnamboatra lalagna, namboatra nino, manonony razagna. Amare adignany razagna tohoniny igny lasa mifampiady. Tafipetraka Rajoely, Dieu merci. Du coup, Ninranis tafipetraka ministre mba ta Madagascar atao tsisy niady place ny ministre. Tsisy hitatsika ny fagnondro, tsisy hitatsika nagnano vidéo caméra partout parce que du moment que Rajoely tafipetraka tary misitraka ny razagna malagasy, ny fady ony tsy ny fady, peu importe. Azontsika zay. Donc, c'est razagna magnano asanany la suite. Rehefa vita zigny, navaka barony député. Ny malo on sasa nagnasasa député fou matin midi soir. Nany avatra, nany atsimo, nany tignianana, nany andrefa, nany agnivontany. Fagnasasa fou. Misy sasa anao tsy mety magnasara razagna n'olo, misy sasa anao tsy mety manimtimbo olo igny. Fagnosognoso. Vita ka barony député. Tsy moramora fagnapitrahana député abro, vita zigny.
midika koa tsika zo ty kabaron'ny mera. I mera ty c'est une autre histoire, c'est particulier carrément, il n'y a rien à voir en histoire ni président, ni député, ni premier ministre. Satria c'est mera. Mera zegny tsisy fiarovany amin'ny député, au contraire mera mavita miaro amin'ny président. Sauf que mera zegny mavita contre maresaka kabaron'ny président. Zany ndraiky tsy mahay lalagna fa d'après nous fandesiko eto. Mety marana rô volagna c'est quoi ton problème? J'ai pas de problème, c'est juste des choses qui me dérangent en ce moment en Madagascar. Mivengana loatra zegny le aratsy ampagnany sasany. Nino problème? Izy koa vahoaka tranquille, sans histoire, sans faire une action, mangaparitika vidéo partout, mangamia tremblement de cerveau partout, mi dénigrer vahoaka malagasy partout, c'est pas que Madagascar, c'est me concerner à Tivelan quoi. Mahita sasany magnano tourna, sasany mifilma, sasany mifagnona. Mais franchement, vous êtes où là? On est à Madagascar. Vous êtes à Madagascar, naro gasy. Adigna naro malera naro ntandatsika to tsisy Allah Akbar. To tsisy amin'ny agnaran'i Jesosy, to zagnahary, ndraiky razagna ny rontognonarô to. Sauf que d'après nofy niboaka aminaka. Basa naro magnano hadihadinarô io. Razagna kajo. Fotony naro jiaby io. Anaro handeha hangala place io. Anaro tsy mavita magnavotro Madagascar ndraiky mandeha. Avec le temps, oui, en confiance am razagna. Fa soyez fidèles. Soyez fidèles. Soyez fidèles. Fidèle vlanko zegny. Anaro ko fa mino raza kwe. O karatie. Ben, vraiment, aja am tokony tegna izy. Aja am tokony, ça veut dire, aza mandeha magnaboboka hady, aza mandeha magnano à gauche à droite. C'est vrai politique, mais anaro à Madagascar, politique français ko tsisy mifagnondra. Zavanaro Marine Le Pen, magnaja izy, lera izy nitoriny voka français man tourisme, vazoviny tourisme, hein? Izy mandeha am tribunal, karaha ohatra andeha passe tribunal parce que c'était avec intelligence. Intelligente, agnanovagna izy. À Madagascar, mi passe les maires. Miadi, mi passe député, miadi. Tsisy, toute l'année miadi. C'est quoi le problème? C'est quoi le problème? C'est quoi le problème? La place you na mangala ravat, na tsy mangala ravat. Une seule chose, yambesa naro jiaby, les résultats à la fin. Nino amzay mba anaro commandine, nino amzay mba randeha divanaro, nino amzay mba raha mampatroubler anaro, nino amzay mba raha andeha avena anaro mangala baraka tegnanaro. Akory amzay mba ataonay isy jery? Akory mba ataonay isy jery? Akory ataonay isy jery? Ndre anaro mikaiky razagna anaro magnazoboka io anaro magnamborazagna boko anaro famono. Zegny anaro magnazegny. Zay amzay. Zay bakati, anaro mangataka aide aminay, zay magnamia anaro aide. Azanaro zay, anaro agnatin'ny politique tsolo jiaby certaines personnes. Anefa anaro famono, tsisy hoe fagnajagna razagna malagasy koa tsy tia miady. Fa ady edy nagnatsoa fahinana tantarany voaka malagasy, tamin'ny fotoagnany andro, nono rô tsy tia miady edy, nafanafaka fahinana ny sasany tout karaha io. Ça reste toujours histoire gasy. Bonjour Zandriko Rizy. Ya, ke nofinaka. Ambila naro tranquille, hadi naro efa fidèle naro, monsieur le maire ou madame la maire, tsy haiko fivolagnana izy, peu importe. Laisse les malagasy mitorogno razagna mi fidy rendez-vous la fin résultat. Fa naro koa miady karaha io fo, baka amin'ny raha karaha io avy amizay ivelana ty miady, avy amizay ty mibongibongy, avy amizay ty magnaratsy manjary satria anaro magnano izy zay jiaby agnatin'ny histoire. Azonaro, c'est presque fini là. Anaro magnanizy bonjour avako. Anaro magnanizy ema. Ke za tsy doko ela fa vidéo naka c'est juste hoe mitantara dinenaro fa Madagascar masigny. Madagascar masigny. Manandrazagna voaka malagasy, hitandatsika président miady. Mitandatsika ministre siady. Mitandatsika député miady. Mitandatsika monsieur madame la maire ou madame monsieur le maire mifamono malagasy. On va où?
va où? Anarô na mifamono, na zao côté radio, na zao tsy côté radio. Anarô tsy avita hagnavotro Madagasikara itotiko ekoty. Fotony raha jiaby ny rantonga anarô razagna. Anarô fo nivadika amin'ny razagna raha volagninarô io. Oh, razagna magnampy karaha ty e. Alors que anarô mahazo place raha vola alohan'ny raha andehananarô, mandeha l'église anarô, c'était pas fahotana, mandeha masquerine anarô, c'était pas fahotana. Mais tout ça c'est juste me troubler. Ni asigny tany razagna manjary famono amizay anarô. Raha tsy tokony aboakanarô amin'ny réseaux sociaux hitanay. Karaha ataon'izay koa raha tsy tokony ataonay manjary ataonay. Le problème zay madinika amizay gadragadraigna pour ary samborigna atao n'importe quoi. Ke za tsy hagnano lava ela loatra vidéo fa nivolagna razagna za volagniko anarô mitandrema fa koa nofinaka zegny amin'ny dans 6 provinciaux za tsy tantara izy eto koa nofinaka zegny anarô mitandrema tsy radio el problème on Madagasikara. Anarô mandrondrotogno razagna on sasa magnana koenkoegna on sasa naboaka. Izy karaha ataonarô anarô mandrotogno. Bien sûr anarô tokony androtogno. À la fin tsy asimenarô raha rotognonarô. Mifamono amizay anarô. Mangala ondra. Mifidiana, banja vahoaka mifidy. Anarô magnazo Madagasikara zay ty mahazo pacte zo. Parce qu'on est malgache aussi, on est gassi. Zeti mas pactinzo. Zeti manjari sans frontière andra n'importe quoi. Rakarazi. Que maereza ze ulifida Madagascar manganova bon safidi. Fatir safidi naro champandrus Madagascar vet fa euro safidi naro nandrutung razna. Maramrona dela kamwas naramrona ngan pacte. Pacte am razagna zay nagnajategna bravo fa zay maro amrô tsy nagnajategna koa. Dikazay je vous love, fais attention, hein, choisis-les bien. Amblanaro kabarun président Raduel fa Raduel a voix safide, il a une bénédiction spécialement pour lui et sa famille. Mara fienga tsikawa chan tonga président zay. Zazeng bangisan présidente. Nanana association ni tonga kayanga présidente internationale batafid ko bamisangara naka kayanga présidente mais maram narochi ni association char ntungasni ni fiaramonum chi président quartier chi président fukuntani chisi aznaro ka tsarova fa Madagascar misy asinazy tsarova fa Madagascar toujours besoin de razagna soyez fidèle vlankze kana fa mandrotogno razagna tsarova fa antanana ndesinao igny anao koa tsy origine baka io ino raha mety io ino raha tsy mety io ino raha tokony atao io tsarova parce que raha io c'est pas coûte que coûte anao avy aminazy avec le temps avec fotoagna maromaro anao mitanteraka ny sitraka an'izegny razagna zegny sy ny lainahary raha karaha zegny bisous.